Hello guys. Idam jing u hinam, kei jong kadam jing nan, Pathen lungset jal in, nangho jong nadam cheh diu katahsan in. Tuni kho hin neokhat video dang toh kibang lou jep khat kahin sei ding ahi na. Kalung jong anopmo tho ven na. Ei chu, kasei masang in na. Kakipah jong kakipah in na. Amasa a, video kahin sem a chun comment hoi tah tah jong neihin pe uvin na, nei tilkhou uvin, nei kipapi uvin, thungei tah tah, comment hoi tah tah neihin pe uvin, chuho jouse chu kei a dingin kitilkhouna jong ahin, kitilkhouna in jong apangin na kakipah e. Ahinla, bad comment ti ding ham na, comment ngeilou hi themkhat ahung jaovin. Ahi, a comment vang chu, kahin tahdoh lou ding ahi na, tahdoh ding jong tahdoh nom poi, chule min amu masanga katin comment chu peh peh na ka delete pai pai hitai na. Chua kaga seinom chu, ipi dinga hitia hi, ikimusit diu ham na. Tulai ikimusit khang jong ahi tapon, chule, keiho hi, chilanga hi, nopsah ding ahilouleh, hinkho nom manga kache u ahipon, insung genthei hahsa kihi jeh in, insunga, avat lai neokhat beh akitoh jou a na, akipan jou le tia hi, genthei tah a mi khutnoiya natong a kache u ahin, lungset tah in nagel u chu adih poi na, keiho hi, akisa chavai dinga kache u jong ahipon, chule katoh u ipi ham katoh u jong kasei tan na, kei midang toh vang chu, katoh akibah lou jeh in na, kei natoh ipi ham ti chu kasei tan ahivangin chea jong, thungei lou isei teitei ju hi kidang hung kasei e na. Chule natoh kiti hi alen aneo aumpoi e, mihem in itoh thei thei toh ding ahi na. Tong louva i um ahile ipi ineh uva ipi iti diu ham na. Chuchu tong louva um sanga chu natoh kiti hi alen aneo ti lhekhen lou ding ahi. Mi natoh jong judge lou ding ahi na. Min atoh thei thei atoh ahin, tekahna a chu, keiho hi mi ina um kahiuvin na. Mi ina um kahiuvin, mi toh nom lou jong katoh diu, mi tham nom lou jong katham diu, chuchu ahi ding mong ahi na. Hijongle mi natoh chu alen aneo tia, vet lou ding ahi e. Min atoh thei thei atoh a, akihinso thei a, sum akilo thei a, ahile, ichi, natong louva i um uva, inu ipa ahilouleh, i u inao koma, ikharsa ding, ikimanchahna ding sum ikithum sanga chu, itoh thei chu neocha hijongle, itoh ahile chuchu, eia dinga pha, chujongle i insung mi jong kisuboi lou ahi na. Chua chu mi natoh hi alen hihen lang aneo hijongle, judge ibol lou diu hi deisah ahi e o. Natoh kiti chu alen aneo aumpoi e. Mihem jouse kibang lou ahin, Pathen in mi jouse hi koimacha abonchan kei a kibanga sem lou ahi na. Chujongle mi jouse hi officer dinga sem lou ahi. Mi jouse service nei dinga sem lou ahi. Ahivanga atoh thei ding dol cheh, atoh thei ding khan bih apeh ahin na. Hijeh a chu nang officer nahi mana, na office muna insutheng maimai khat chu nanuisena ding lampi aumpoi kati nom e o. Mihem in itoh thei thei kitong a, kihinso ahin na. Tong louva i um a, mi nei, mi neh iduchahna, ideichat sanga chu, itoh a, idei ingai, ikichoi, idu ingai, ineh a chu, ei jong ilunglhai jo, ei jong kipah jong kipah jo ahi e, ti kaseidoh nom e. Chutah le, comment ho chu, seidam, kalung jong ana in na, kalha jong ase in comment ho kamu, comment phalou ho kamu a chun, Ahivanga chu kagel kit in ahile, mihem chu lunggel kibang lou ahin, apha sei jong um intin, ase sei jong um inte tia chu kagel thou hi. Ahivanga, mihem hina jal a chu, thungei lou ho in jah teng le ilunggel hi, nop ji lou ahin chu hia chun, mabanin thungei lou, thupha lou isei sang uvin, keiho hi insung mi toh kigamla tah a um kahi uvin na, kachangseh uva um tabang kahi uvin, hapta lhung kei a hi, kachangseh uva ka um u ahin na. I umna te toh hitia chu kium ahin, i insung mi umlouna, iloi ipai umlouna muna ichangseh seh a kium ahin. Hiche a jong hi, lungneona ti jong tampi kinei ji ahi e. Hiche sang hitia nei oimo uva, thupha lou lou nasei sang uvin, nei tilkhou uvin lang, katohnau, kaumnauva, lunglet kaken uva, kitah tah a hinkho kaman theina ding joh uvin, nei tilkhou jo jiuvin ti hi kasei nom ahin, kasei khel jong aum ding katahsan in na, mihem hin, kalungnopmo jeh, kalungnopmona jong kahin sei, kakipana jong kahin sei ahin, mabanin, hiche tabang thucheng ho hi sei ji tapou te ti chu kasei nom ahin, chule comment hoi tah tah eihin pe uva, ating le eihin tilkhou ho na jouse nachung cheh uvin kipa thu kahin seiyin, mabanin jong, kitilkhou to jing utin, kingailu jing utin, chujongle taona in kigeldoh jing ute, ti hi kasei nom in, kei seh seh kahi poi na, gampam a um jouse hi, atamjo hi, insung hahsat jeh a, genthei jeh a gampam a natong a kiche ahin, hijeh a chu, nang tilkhouna hi akingaicha mama in na, neihin tilkhou jing uvin lang, taona in jong neihin geldoh jing uvin ti chu achaina keiya kahin sei ahin, kakipah e, hichan chu hitante.